Masihu yeswali ho kaburi. Yapvo ndo mahala randzo riwaswili. Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wasallam hawono Mtrume Musa. Baanda Mtrume yakaenda ho mbinguni hawono Mtrume Musa ngudo djuha ho kaburini yeswali pvo masihu. Halafu ngarandzo riwaswili za bari hindri. Halafu randisa hula ngaredjao. Karina kaheleza ye kiswa ya Mtrume Musa pia, eshele mrelewe ndo. Ewa, karina kaheleza ye histoire ya Mtrume Musa pia. La. Ngasina pvahanu randzo riwaswili ili ridjo urenga za bari hindri ni Mtrume Musa yadingo djuha ho kaburini yeswali. Randisa, mdzadze Mtrume Musa wambwa Yukabid, izo yambiwa, ne zadjiri, pvo yadja yakauza wola mwana, yamtowa harimwa ibweta, yamvurize ho baharini, hata ridje riwone Firauna, riwone mdrumshe wa Firauna, wadje wamrenge, ridje riwone o mahala raziya, baada Mnyezi Mungu hadja iliya ukana. Hamba, وحرمنا عليه المراضع من قبل. Hamba riziya watsike mdzadze udjo nike mwana woyi dziwa, e mwana woyi rimziya yatsikubali. Mnyezi Mungu nde hamba, وحرمنا عليه المراضع من قبل. Hamba rimharamishiya, rimziye mwana woyi. Yo ordre ya Mungu. Uka kutsina ruhusa ya uhamwa bele la mndru mdzadze yapvo, mpaka mdzadze haho yahuzaya wo mwana. Ushe Kurani namna hamba. Pvanu wandru wadja pvala piya wakandza wahamse mna mwana woyi. Pvanu mwana hadjo djuwa yahamwe. Hadjo djibiwa pvoko kadjalamba hindru, rakadja hamwa. Sha Mnyezi Mungu hamba, وحرمنا عليه المراضع. Hamba rimzililiye mwana wo, kakana udjuwa yahamwe bele la mndru mndrwadji, itsotsi mdzadze hahe. Za bari ndrini, Mnyezi Mungu hakandza redjeze mna mwana, yamredjezize mdzadze hahe. Firauna adopte wola mwana, Mtrume Musa, na ina Asiya, warenge wola mwana, ngwamlelao, harudi tsena mdzadze wa Mtrume Musa. Firauna katsudjoka ula mdzadze hahe, sha yende mdzadze yahadja yakauhamse mwana, yakubali, ye mdzadze ngulipvwa mapesa, no hamse mwana hahe, yo piya ngeonesa utukufu no ufaume wa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. O mahala raziya ndapvapvi, Firauna, heni wakati ya pvahara emna mwana mtiti woyi, ngutsozingara ze ndevu za Firauna, ukakana ndevu bole ndzima nkuu, ngutsozingara ila ndevu haivuru, Firauna ngukozo, shailevu, asikodza, Firauna handja uhara, ngufikiri. Ngutsoamba itsike wendo na mwana adui yavumbulwa udjoka udjatowa ufaume wahangu, pvanu tsimrenge tsimtronda ninga ni mlelo, nga mlelo ya adui, pvake Firauna haono ukana, ngwandzo yalauze, yaoneke mwana ula ngena akili zo yafanyao. Eka hahundre mwana ngena akili, ngudjo mpvwashe hitswa, atsomkata shitswa shahe. Eka parisa katsina akili, yapvo basi ngudjo mrandzi, hauka wo nde namna ya mwana, yamwangaliye, yamlele, yake mwana hahe. E baanda yapvo ezadjiri ndazipvi, wola Firauna, bo watukufu, eshelo wakati utsidjuhenda, wola Firauna, harenge ntrende, hakaza pvontsi, harenge namna dhahabu, hakaza pvontsi, harenge na kaya la moro, ani moro, sharubo sha moro, ashikaza pvontsi, hambiye mna mwana mtiti wola, yende yarenge, ye mwana, hawa harengo muhono ngwandzo yarenge ila ntrende, yale, sha pvo yerenge ntrende, Firauna, hadjoona uka woyi mwana ulo na akili, pvanu ngudofanya kusudi yeni uwa, yapvo hadjopvuwa shehitswa emna mwana. Pvahe Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wendeso ufaume wahahe, Mnyezi Mungu wendeso zihabari zinu piya, Mnyezi Mungu hapvuwa ola daika wambwa Djibrilu alayhi salam, yapveze yadjube haraka, yapveze yadje yashanje wo muhono wa Mtrume Musa, emna mwana wola, yaudjuse, yatsikuizingare ntrende, sha yazingare le kaya la mndro, yapveze yale tsena lila kaya la mndro. Haizo ola daika, apvasa inu ndo mahala kauriziya djana, tsikandza nifanye mna mrefu wa inu minuti, ili mrielewe uka apvo ndo mahala kauriziya djana, ndo wakati emna mwana yandzao yarenge ila ntrende, Mnyezi Mungu yapvuwa ola daika yale ho mbinguni yadje, yashanje. Za bari ndri, hauka ketsuhandza Firauna yadjuwe ndrongo. Subhanallah. Ketsubidi Firauna adjuwe, wala ketsubidi pvwake mndru adjuwe, uka pvanu emna mwana woyi, woyi ndola, udjoka udja yatowe Firauna harimwa ufaume wahe. Mnyezi Mungu ngwendeso ze secret zahahe, ngwendeso ze siri zahahe, ngwendeso wo ujuzi wahahe, pvatsina kaka pvo mdru udjomba ndrongoo, ndo mdru utsona ze ndrongoo izo zilawa. Subhanallahi al-azim. Mnyezi Mungu nde hamba harimwa hadithi al-Qudsi, abdi, ebo mwanadamu, anta turidu. We ngawe na ndrongoo zindji wandzao zifanyishihe. Wa ana uridu. Nami Mnyezi Mungu ngamina izo ikao ngamwandzo zidjiri. Mwanadamu una zaho, utsahao zidjiri. Mnyezi Mungu ngamina zahangu nitsahao zidjiri. Fa in sallamta li fima urid. Ika hukubali hufanya izo mimi Mungu nandzao, kafaituka fima turid. Izo wandzao ngamdjo zifacilité umkana baraka. Allah. Wa in lam tusallim li fima urid. Eka mwanadamu kutsukubali wafanya izo Mungu nandzao mimi, ataabtuka fima turid. Ngamdjo hudéranger swafi. Nitso hutabisha. Harimwa izo wandzao, ngamdjo hutabisha hata udjoka uziparisa. Wala yakunu illa ma uridu ana. Na kapvatsi zidjo udjiri, itso tsi ndizo nandzao mi Mnyezi Mungu. Allahu Akbar. Haizo Firauna, hwamba ngo uwo wana titi. Bahari hwambilwa ngapvwadjoka udja pvwazalwa mna mwana mtiti yake sababu ofaume waho urohe. Pvaho ngo uwo wana. Bahi Mnyezi Mungu ngutso upvesha ye mwana uwo. Yadje yabaki ho haho. Yabaki ho dahoni haho, umlise, umwangaliye, yadjuhe, yautowe ufaume wahaho, Mnyezi Mungu yahonese bo Firauna, yaukana, ye duniya inu, euyendeso Mnyezi Mungu, kapvatsi udjo shinda ziye, izo Mnyezi Mungu yasa yahamba. Yo nde objectif yahe kiswa inu, Mnyezi Mungu ngwandzo yaonese duniya ukana, kapvatsi mwanadamu nakena nvuu, nakena jeshi, nakena akili, nakena tsidjindrini, atsoshinda aziye ntrongo Mungu alaguwa zisijiri. Kapvatsi mdru udjo shinda aziye izo Mungu yandzao. Yapvo eni mwanadamu natriye ho itswani uka kapvatsi udjo shinda aziye. Eka ngapvo yadjo shinda aziye ndrongo, Firauna hadjoka aziya. Zibariti imri yaka huwo wana titi. Yambilwa pvwatsi zalwa mwana mme ba yangu yo djake yatowe ufaume wahe, hawa uwo wana watiti. Na pvo woyi yadjoka udja yatowe ufaume wahe tsu, hapve ho hahende akahomlela, na pvo yende uwo wana. Subhanallah, Mnyezi Mungu ngwandzo onese uka yende mjuzi. Yende ufanyo izo ikao ndo yandzao e duniya inu, inu yahahe Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu, ngarendeleao esheleye zila habari. Eza djiri nda zili o wakati ula direct. Raheda yika, yedja lahula ho dzuba, raheda yika. Yedja lahula ho dzuba. Mnyezi Mungu tsina zimshinda hatriya mahaba. Mahaba yende. Hatriya mahaba. Asiya yahwandze mna mwana wola. Asiya, mdrumshe wa Firauna. Mnyezi Mungu hamtriya mahaba, amour, yahwandze mna mwana wola. Ye mahaba Asiya yaka uyandza Musa. Hwambilwa uka kapvatsi ngodjo do wona mdru wandzo mwana yatsumzaya. Basi Asiya hatrende. Wo mdru andza mwana yatsumzaya. Kapvatsi yatrenda Asiya. Bofu, kapvatsi yatrenda Asiya. Hotsoshinda yarenge mna mwana wa yaeleze Firauna hata tsimu. Yashinde yamrenge hata yamrumie ze taratibu hata yamlele yamrendedje. Kapvatsi mdru yandza mwana yatsumzaya yatrende ya Asiya. Asiya handza Musa. Asiya handze mwana woyi Musa. Hambama, hamwandza, hamlele, hamnika haina yaka handza. Hata Mtrume Musa ndo amba nde mwana, yani, mramba ndrini, tsidji mramba, haka ugatewa. Mtrume Musa. Hata wandru pia waka udjoka mwana wola ugatewa. Iyo nde namna Mtrume Musa hakahandziwa harimwa nyumba ya Firauna. Haka ugatewa, hakahandziwa. Imagine, ewo ndo pvya yatre mahaba yao. Wola mwana udjoka udja yake adui wa Firauna. Yandziwa ha mahaba hata ho dahoni ha Firauna. Yado gatewa, yado handziwa. Haina yandzao yetsonikiwa Musa. Haina yahamba yetsonikiwa. Subhanallah. Mnyezi Mungu hadjaaliya ola daika Djibrilu alayhi salamu, hadjivuriza. Amri ya lugha Mungu. Hadja hashandji omhono wahe mna mwana wola. Harenge ilila kala mndro, la moro, hatriyo hanywani, Mtrume Musa hapvi wo ulime. Baada Mtrume Musa yahapva wo ulime, Tsimwambiyani ukana hakana sha idebe, ntswandza nredjeze wala nrepete, Mtrume Musa hakana mna idebe ohanywanyi, sha idebe isho shika udja shirohe après, pvo Mtrume Musa yaomba ye dua, قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Wakati yasoma ye dua iyo, Mnyezi Mungu yamfasilite ye makalima, yo ndo wakati she idebe shadorongowa, sha ye aksa ila yidja irohe, ili yadorongowa ze re ndro, yatsidodongowa ghe, ghe. Hayizo, yonesa mfano, Firauna pvo yaona zila direct ye mwana yahalale kala mndro, Firauna apveze haregrete. Ah, ah, nisamihi bo Asiya, e mna mwana. Firauna apveze harenge ula mna mwana hambahara. Firauna hapveze harenge ula mna mwana hambahara, awe katsina akili, atsiyirambua, uka kutsina akili, uka pvanu djau, pvanu ngodo nzingara ye ndevu ivura, tsi amini, uka pvanu kutsina akili djau djau. Firauna, randzi ndo wakati ula e mahaba yahahe yandjiya ne mna mwana wola. Handiso tukuze mwana wola, na humbame mwana wola, Firauna ye mgate mna mwana wola, hayina yandzao haka humnika, baanda yapvo Musa handiso huwa. Musa handiso huwa, handiso huwa, handiso huwa, harendeha jeûne. Baanda Mtrume Musa yalo jeûne, Mtrume Musa hasange jeûne. Ngapvo mdji, ikao mdji uwo mndru kadjundjia iho mpaka nde makonseye ne maministri wa Firauna basi. Harimwa e Miswiri, mwishiye ndro ze habari. Mwandzoni waswili, emana Mtrume Musa ndingo swali ho kaburini pvo masihu. Sha ntswandza neleze kiswa Musa pia. Mwandzoni waswili ye point, opvahanu ridjoka waswili opvahanu yapvo basi. Harimwa wo mdji wa Miswiri no ufaume wa Firauna, ngapvo mdji, wo mdji uwo mndru kadjundjia iho, mndru kana carte, yonesa uka we conseiller wa Firauna, we ministre wa Firauna, we tsi djindopvi, we tsi djindopvi, subhanallahi al-azim, ani ndo wandru spécial, nde gouvernement ya Firauna nde kondja iho bani. Halafu ngapvo wandru hazi wakopishiya wandru shahula iho. Wadonda iho wehila, le jeshi la Firauna, makomanda, nde makomanda wahe le jeshi, ne makonseye, maministri, wahenda iho wende wadohula, wano ze mvinyo zahawo, wali, warendedje, wadjiviwa. Pvahe Mtrume Musa, alayhi salam, ngutembeyo, ye katsina mahala yatsobuliwa. Ko haka urengwa ka nde mwana Firauna. Wandru ngwambao uka we nde mwana Firauna. Ngugatewa, hayina yandzao, hayina yadjo hamba ndizo. Baanda yapvo, Mtrume Musa alayhi salam, handjiyo harimwa mdji ula ngutembeyo. Haparisa wandru wayili wawanao. Mwenyezi Mungu haeleza harimwa Qur'an. ودخل على المدينة على حين غفلة. Handjiya wakati kao kadjalaha. Mtrume Musa kadjalaha. Hatsondjiya harimwa mdji ula, yawone ezidjiro ho mdjini hula. Epvanu wanu ngwafanyao. Epvanu mdji unu za bari pvo kwandru kwadobulwa wendjiya. Mtrume Musa handjiya. Na pvala Mtrume Musa handiso eleza wandru uka pvanu Firauna we tsi Mungu. Na pvala Firauna katsudjuwa. Na pvanu Asiya handiso kubali ze habari za Mtrume Musa, na Firauna katsuzidjuwa. Pvanu Mtrume Musa hasange jeûne, hasa handiso fanya ye dawa, raha katsi mtrume. Mtrume Musa ye raha katsi mtrume. C'est pas prophète raha, sha handiso fanya ye dawa, handiso fanya hazi ya hambiya wandru ka Firauna we tsi Mungu. Kedjadjo kiri mwanadamu hama ndasi yake Mungu. Yapvo kedjabidi wandru wado abudiya Firauna. Halafu wandru ngwamba, tsabu ola mbabaho bo Musa. Ola mbabaho. Ngwamba wandru watsi abudiyani. Mtrume Musa ngudo fanya ye dawa, ngudo fanya ha secret. Kutsudo heleza hamba. Halafu wahundru wandru wamuamini. Secret. Sha kapvatsi mndru zidjuwa. Firauna katsuzidjuwa, le jeshi la Firauna kalitsuzidjuwa. Wola mna mwana yalelwa ho dahoni ha Firauna yahala yaenshi, apvasa handisa ila kampani yahe. Handiso paro wandru watsi abudiye Firauna. Halafu wahundru wandru wamuamini secret. Pvahe Mtrume Musa, pvo yandjiya harimwa wo mdji ula wandru watsavuhao na maministri ne djau, haparisa mndru wahahe. Mndru wahahe, nguwano. Nguwano na mndru wa Firauna. Mtrume Musa harambuka, woyi mndru wahangu yani amini woyi. Ya amini uka Firauna, ye tsi Mungu. Sha nguwano. Halafu Mtrume Musa hatsengela pvala, ili yaziye Wola mndru wa Firauna, yatsi wewe yi mndru wa Mtrume Musa. Wewe mndru ya amini, ngulwaya, ni mndru. Wewe Mtrume Musa hende ngumziyo, uka utsimuwe, we mndru uwo. Wola mndru wa haraya, hamba ngutsoka unifanya bo Musa. Besha wende mwana wa Firauna, ngutsoka unifanya. Woko woyi tsi mwana wa Firauna woyi. Woyi ngamdjo mbiha, ba ngudo towa zibwi, na djau, na djau. Mtrume Musa hamba, ziya, utsimuwe. Wola mndru hamba mdjo muwa. Pvahe Mtrume Musa hamreme mnambeye. Hakandza yaziye wola mndru wa Firauna, yatsiuwe, atsimuule, ule mndru wa Musa. She problème, ye mnambeye wa Mtrume Musa, iyo hama mndru yaremwa marto. Marto. Musa hanikwa nvuu za wandru 10. Bofu, Mtrume Musa, ze nvuu yanikiwa, hadouble wa nvuu za wandru 10. Subhanallah. Harimwa wanadamu wakana nvuu duniani pvanu, bahi Mtrume Musa, wo hanikwa nvuu za wandru 10. Na résistance. Na nde mndru yaroha. Ngaridjo uziona, na raha ntsu pveza nizambe, na rizira, na rende. Subhanallah. Hanikwa nvuu za wandru 10. Ye mbeye yahahe, wo kadjarema mndru mbeye kusudi ya muwe yafe, hatsoka umrema mnambeye kada ubuje, uhentsi da. Ngodjo shikomori, da ubuje urohe yapvo. She mnambeye wahe buje ila, ye bwana ula hatsowa pvontsi hafu. Mwenyezi Mungu hamba harimwa ye Kur'ani, فوكزه موسى فقضى عليه. Musa hamreme mnambeye, hadisi isa, ye bwana ula hatsowa pvontsi hafu. Na ula yahafa, pvala ula nde udungo piha ye shahula sha Firauna. Harimwa ye wo mdji waheze secret za Firauna. Ewa, Musa katsudjuwa hadisi. Musa kadjaka udjoka, woyi nde dingo piha, sha yeka piha harimwa ye nyumba ya Firauna, Mtrume Musa djo mwona. Sha woyi ye upiha oharimwa wo mdji wahe ma conseillers ne ma ministres wa Firauna, yende dingo piha ye shahula sha Firauna, yeka Firauna hendo mdjini hunu, wandzo yende yaone ma conseillers wa. Basi ho mrema ye mbeye hafu. Yapvo karinamba iyo mbeye, yapvo bese ngaridjo amba uwo mshela mbeye. Tsidjuwa shima wari ritsolaguwa jeje, be shingazidja tsitsolaguwa mbeye, mana mbeye mndru afa, iyo ritsolaguwa mshela mbeye. Tsidjuwa ritsolaguwa jeje ilo uwo ubeye, tsidje ridjo amba ubeye. Mdjo unesheleza ze ngaridjo amba dje ubeye, ushela mbeye, Allahu aalam. Ndo tsoka ye mndru wola, ubeye amreme, tsidji jeje ritsolaguwa jeje shimaora au shindzuwani, tsidji jeje, mana mndru afu. Baada yapvo Mtrume Musa hambiya wola mndru wahahe wola kaudawe. Utsido wana na mndru. Na kuna ushinda le baya la Firauna. Kuna ushinda le baya la wandru wa Firauna. Huni amini ngo kubali zo nambao ka Firauna yetsi Mungu, utsido ndja harimwa mabaya. Ba ngodjo ulwa ufe hunu. Mtrume Musa hamwambiya ka, tawa le baya linu, utsido wana. Kawono mndru utsaha baya, tso tawa udazi. Ba ngodjo wandru wa Firauna wano kwado sikini ya mndru. Leo, Mtrume Musa hamwambiya ka utsido wana. Shiya, eka mndru ahufanyila beti tso daza wendza, mndru tso kama kutsudjuwa mbano ngo wendza. Mtrume Musa hamwambiya. Ye deuxième jour, Mtrume Musa, ze habari zeneya, Firauna hambilwa uka, wola udingo piha ye shahula shahaho, haulwa yahafu, wandru kwatsudjuwa, eyamuwa. Yewa. Wandru kwatsudjuwa yauwe mndru. Firauna hatowa décret. Hambiya le jeshi, namdjiye ho mirani no mahala, mdo uzisa mbeza formation. Eka mdjuwa mba fiti yahe mndru yauwa ye cuisinière, karamba cuisinière, ndo la cuisinière, ula udungo piya. Eka mparise mndru yauwa ye cuisinière, cuisinière wahangu, ye mndru uwo namumuwe yafe. Namtsompvwashe hitswa, mbaleshe hitswa mnere. Hau mumzingare mbale yadje ndje nimpvweshe hitswa. Le jeshi la Firauna lidja ya ze côté piya, ngalandzo lishe mba mouvement. Kwatsudjuwa ndopve yamuwa, ye ndopve yauwa ye cuisinière wola udungo piya shahula sha Firauna. Ye ndopve yamuwa, wandru ngwatsaha wadjuwe, ye ndopve yamuwa, ye ndopve yamuwa. Wandru ngwazunguliya watsahe yauwa. Kwatsudjuwa mba formation. Halafu ye troisième jour, wandru ngwatsongo tsaha. Mtrume Musa, harudi handja harimwa ula mdji ula, yangaliye ze formation zilo hula za wandru wa Firauna. Wawajad, haparisa wola mndru wahahe tsena, ndo la wajuzi yakauwana, nguwano na mndru mndru wadje tsena. Mtrume Musa hamba ewa. Pvanu apvaha woyi mndru wahangu woyi, woyi mndru wa mashaka. Ah, we mndru wa trouble. Juzi tsimparisa hakauwana na mndru mndrwadji. Hakauwana ne mpishi, udingo pihe shahula sha Firauni. Tsika handza nimdéfendre, ola handja tsimreme mbe hafu. Leo tsena tso ingo wano na mndrwadji. Musa wakati ula hamba ashi, pvanu e foti yahe wahangu. Amba na pve foti yahe wahangu. Je, ye pvoko juzi hawana na mndrwadji. Leo hadja nguwano na mndrwadji. Mtrume Musa